Priča o morskoj zvijezdi. Rade Jovanović. Mala morska zvijezda sa sjajnih korala, gdje se noći dugo spremala za bal, pa je oko sebe alge obmotala i s divnim osmehom izašla na žal. Njena prva žurka van morskog bezdana, a sama na žalu zvala bi u pomoć. Nestrpljivo čeka svog morskog zvezdana da sa njim podeli poljubac u ponoć. Sve je izgledalo kao neki ogled, prvi put na kopnu iznad svoga gnezda. A kad je ka nebu uspravila pogled, prvi put ugleda jata sjajnih zvezda. Pomislila zvijezda da je nebo more, da i ona može biti tako zlatna, pa skakala snažno u visine gore, ali je visina bila nedohvatna. O, šta je to ona tako zabrljala? Da li je nekad nebo zgazilo na žulj, pa se odbačeno s njega skotrljala i zauvek pala u alge i mulj? Sedela je tako do u sate kasne, sve dok zvijezde nisu nestale put tame, a onda je jedna što poslednja zgasne prišla maloj zvijezdi s šapatom uz rame. Budi srećna tamo usred morskog gnezda, radost u životu stiže kroz sitnice. Žalosna je zvijezda med 1000 zvijezda kad pripada nebu i oku skitnice. Znam da jako želiš da koji mi sjajiš, al sjaj nećeš steći vežbom, ni u školi. Sjaj moraš u svome srcu da odgajiš i zasijaćeš uvek kad te neko voli. I pšenica sjaji gladnome u hlebu, obala je zvijezda davljeniku sreće. Samo tužne zvijezde sijaju na nebu, među sobom strane, same i daleke. Jako pas na lancu, vrtim se u krugu. Kad se zvijezde zbliže, sledi sudar, prasak. O, kako bih s tobom u morsku kaljugu zaronila srećna, makar jedan časak. Tako reče zvijezda, pa ode visoko i sakri se negde pod nebeski skut. A morska zvezdica zaroni duboko, umorna, jer sve je čula prvi put. Od tad zvijezda živi sred morskog bezdana. Svi je zovu zvijezda, jer njen osmeh prija. Posebno kad grli svog morskog zvezdana, pa je srećna dugo, pa baš sija.